please, no, es que ahora está bastante pereza, Mira, lo que tenéis que hacer si queréis, no digo nada. Sí. Llegué aquí a casa, pam, paso y me saliste. Tengo un vídeo contigo y ya ves. Luego pásamelo por Insta o algo. ¿Tú aceptas a todos? Y dije, sí. Bueno, si no, en el perfil de TikTok está. Es que qué casualidad, O sea, me saliste para ti. Martí. ¿Qué? El Nil está en directo y yo también.